Жамбыл облысы Шу ауданының құрамасы Шучу. Ассалаумағалейкум, Жайдарманның Баянауылдағы ең сүйікті көрермендері. Иә, Баянауыл мен Шу ауданы ұқсайды. Екеуі де жасыл. Екеуінде де мәдениетті, оқыған адамдар бар. Иә, біздің Шу ауданында оқыған адамдар көп. Жігіттер, күш шықтыңдар. Рахмет. Не болды? Ауданымыздың әкімі ауысты деп киімдеріңді ауыстырып жібергенсіңдер ма? Иә, ауыстырып жібердік. Бірақ түрлеріңді де ауыстырып алу керек еді. Е, немене оқығанбыз, білімдіміз, әдеміміз деп өз-өздеріңді таныстырып тұрсыңдар не ақы? Сендер қанша таныстырсаңдар да ешкім танымайды сендерді. Қайда танымайды, таниды. Е, айналайындар, қойыңдаршы. Әу, сендермен осы бір командалармен келіп қыздар суретке түсіп кетіп жатады. Бір командалармен ән жерге келіп балалар суретке түсіп кетіп жатады. Сендермен біреу суретке түсе ме өзі? Түскен кезінде бағана бір кісі келді. Мойнында фотоаппараты бар. Шучу, өздерің ғана тұрыңдаршы деп жеке өзімізді ғана түсіріп алып кетті ғой. Оны не үшін екен білесіңдер ма сендер? Не үшін? Дәптерінің сыртына жабыстырып қойын деген шығар. Жоқ, ей құрсын. Біздің суретімізден күнтізбе жасап қойын. Жоқ, ей ол үшін емес. Енді? А, темекін сыртына жабыстырып қойын деген ғой. Темекін сыртына не үшін жабыстырады? Енді бізді көріп тәубелеріне келсін дегені ғой. Сағымсың ба сен? Олай болса, қызанақ пен қиярды арам шөп қып қабылдайтын Шучу құрамасы, біз бастаймыз! Бәрекелді! Жанұясын, яғни отбасын қатты ойлап қалған қыз жігітімен саябақта. Жаным, ау. Маған бір литр май мен тұз алып берші. Сағымсың ба сен? Иә, құрметті көрермендер, сөз соңында айтарымыз. Баянауылға қыдыруға келіп атысыздар, Баянауылда демалып атысыздар. Неге осы біздің Шу ауданына келмейсіздер? Біздің Шу ауданында да керемет демалатын орындар бар. Yeah. Шу өзені бар, жағасында қазақ үйі бар. Сіздер сияқты анандай, біз жақта қайта-қайта куәлік тексере бермейді. Yeah. Біз жақта кіргізе береді Шу ауданына. Біз жақта бір ақ адамды кіргізбейді. Қандай адамдарды кіргізбейді? Жүрген жеріне шөп шықпайтындарды кіргізбейді. Сағымсың ба сен? Сіздермен бірге болған дәрігерге емес шөппен емдейтін тәуіптерге жақсы сенетін Шучу құрамасы. Хей! Шу ауылы шудан жігіттеріміз шағын.